Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sports. Pour konmanse, nou al Lostrali, kot nou vwar performans nou bann atlet ki pe partisip dan Zwe Commonwealth ki pe fer Gold Coast okour sa dezyenm lazournen ozordi. Dabor dan badminton, Sesel i perdi zot match Group D mix par lekip kont Malezi 5-0. E apre Sesel pou ganny diskalifye dan zot lot match par lekip kont Ghana. Par kont dan naze, Therese Soucoupe in fini premye dan dezyenm eliminatwar lakours 50 met naz lib. Soucoupe i fini sa lakours dan 28.45 segonn. Alia Palestrini ki ti lot Seselwa an aksyon dan eliminatwar 50 met naz lib, li in fini senkyenm dan son heat avek letan 28.52 segonn. Therese ek Alia ti osi an aksyon dan eliminatwar 100 met naz par ledo. La Alia ti fini premye avek letan 1 minit 07.26 segonn, tandis ki Therese li ti fini trwazyenm avek letan 1 minit 10.57 segonn. Lot nazer Seselwa ki ti an aksyon ozordi i Dean Hoffman. Hoffman i fini trwazyenm dan premye eliminatwar lakours 200 met naz lib. I fini sa lakours dan 1 minit 59.54 segonn. Lo kote squash, apre perdi son premye match kont en Sierra Leone yer, ankor ozordi Klaus Pragasen in sibir defet. Pragasen i perdi 3-0 kont en zwer sorti Trinidad and Tobago dan match uityenm final pour bann meyer perdan. Nou retourn isi aprezan kot nou vwar foutbol. Dan match Lig Premye Divizyon ki'n zwe ozordi, Côte d'Or in bat Northern Dynamo 5 gol lo 1. Me par kont yer, i annan lot klib Pralinwa, Light Stars, ki'n dir ki sa sezon zot anvi fini parmi le trwa meyer lekip. Ziska prezan, Light Stars pankor perdi dan lig e yer zot bat Talaans 2 gol lo 0, ki fer zot annan 8 pwen apre kat match. Annou swiv bann pwen for sa match atraver sa reportaz Georges François. Pour lekip Light Star ki pe zwe an ver, ti'n draw dan zot dernyen rankont, par kont The Lions ti'n perdi. Annefe, ziska yer, sa lekip ki baze Cascade pankor konn okenn pwen dan Lig Premye Divizyon. Donk, zot lapros sete esey vin rod zot premye pwen dan lig sa sezon. Pour konmanse, en rankont ki ti mank en pti pe sa kalite an term kalite foutbol, me dousman dousman, sa lekip sorti Praslin i pran en pti pe kontrol, fors The Lions pour fer bokou bann fot, perdi bann boul tro fasil. 38yenm minit, boul sorti byen kot IMV, apre Mario i zis met sa enn byen lo bout pour Xavier, me li i mank sans ouver skor pour sa lekip sorti Praslin. Me Xavier pou koriz tou keksoz lo en free kick byen lwen, me tap sa enn byen bat keeper Raphaël Moustache pour donn lavantaz Light Star la dan sa premye lanmwatye. Skor ti'n ariv 1 lo 0, ti osi skor premye 45 minit zwe. Dan dezyenm lanmwatye pa ti tarde pour pran kontrol total. Lo pas parfe sorti kot Joel Esther, tonm byen pour Xavier, e ler ki Valdo Azemia i zis met li ater dan kare penalti, desizyon refri bon ti bon, sete penalti pour sa lekip Light Star. Lot tes pour keeper Moustache devan Nelson, li ti annan tre pe pour fer Moustache, la skor ti'n ariv 2-0. Apre sa, sa lekip sorti Praslin ti'n deza fini pran kontrol, zot ti pe senpleman mazin trwazyenm gol. Alor sa kontinyen anvoy tou devan, parler mank konsantrasyon ki gat tou zot finisyon. Pour The Lions, zot ti annan pour sirman mont de gol. Alor sete doub travay, doub presyon. Ler ou pran kont ki zot kalite an term foutbol pa mal, me zot senpleman mank en pti pe sa bout finisyon la ki sirman pli enteresan dan foutbol. Vedir sa lekip The Lions pa kapab met gol. Pour Light Star, zot ti pe senpleman mentenir zot konsistan, menm si ti napa ankor gol la dan sa rankont, me 2 lo 0 ti ase pour kit sa lekip Light Star byen dan zot parkour ki ziska prezan pa ankor perdi dan lig. Parey ou'n kapab war lo boner, nou tarde antre dan game akoz sanmenm sa ti problenm. Me apre letan nou ganny sa premye gol, mon krwar dan dernyen 8 a 9 minit, nou in kapab antre dan game e mon vreman satisfe avek rezilta 3 pwen ozordi ki zefor ki lekip in mete akoz lot wikenn nou annan en game vreman difisil ankor lo nou later e mon swete ki lekip ava kontinyen lo sa bon not ki nou'n konmanse e ki nou ava kapab fini byen e nou ava kapab fer byen dan lig sa sezon. Mon apresye avek zefor ki bann zwer in fer, zot in esey zot mye. Selman ou still war ki Nou annan defayans, nou annan bokou defayans, sirtou, wi, nou pe defann, selman ler nou pou ariv sa bout ofansiv, la nou vreman annan problenm, enn zwer napa konsantrasyon, e osi nou mank sa enn ou de zwer ki pou kapab fer ladiferans. Actually, sa ki nou problenm. Menm bann game avan, wi, nou pe defann, selman ler pou nou atak ofansiv, sa i nou main problenm. Mon krwar si nou bezwen revwar en pti pe, rod de zwer, menm aletranze, rod de zwer ki kapab fer ladiferans, mon krwar keksoz pou sanze. Prosen adverser Light Star i lekip Saint Michel, e sa pou zwe Praslin. Pour The Lions ki apre kat rankont i otan defet, zot prosen rankont i kont lekip Côte d'Or. E aksyon foutbol Premye Divizyon i kontinyen demen avek trwa match. Dabor 3 er lo La Digue, La Passe pou akeyir Au Cap. Apre 4 er dan Stad Amitié Praslin, Revengers li pou fas kont Foresters. E gro match demen pour Stad Linite, sa pou ant sanpyon lig Saint-Louis ek Saint Michel. Match ki pou konmans apartir 4 er edmi e ki pou osi an direk lo Radio Sesel dan kad Radio Foot. E apard foutbol, sa wikenn pou osi annan bann lezot aktivite sportif, tel ki atletik, handball, chess ek domino. Zisteman, annou ganny bann detay atraver fixtures. Dabor dan handball, demen sa federasyon pou organiz tournwa Challenge Cup ki pe ganny sponsor par lakonpannyen Land Marine. Lakonpetisyon ki pou konmans apartir 9 er bomaten Palais des Sports, i ouver pour tou lekip. De lot kote, dan beach soccer, tournwa familyarizasyon i kontinyen demen. 3 er, Real Maldives pou zwe kont Equator, 4 er en kar Sunrise pou fas kont Anse Boileau, e apre 5 er edmi, Club Stormy pou zwe kont MLUH. Byensir, tou sa bann match beach soccer i deroul kot Cable and Wireless Arena. Lo kote atletik, demen apartir 10 er bomaten, Stad Popiler pou annan konpetisyon Coupe de sprint et demi-fond et de lancer, ensi byen ki Kids Athletics. Par kont, lo kote domino, demen pou annan bann match lig dezyenm divizyon, ant 9 er edmi a 11 er edmi dan sant kominoter Baie Sainte Anne Praslin, Conquerors pou rankontre Seychelles Police, e ant midi a 2 er apremidi, touzour dan sant kominoter Baie Sainte Anne Praslin, Conquerors pou fas kont Cascade. Apre, ant 2 er a 4 er, sa fwa si dan sant kominoter Anse aux Pins, Anse Boileau pou zwe kont Anse Boileau B, e Zanmi li pou rankontre Quincy Village. Apre demen, i annan lasosyasyon petank ki pou organiz zot miting zeneral anyel. Miting pou konmans apartir 10 er bomaten, kot NSC Training Room, Stad Popiler. Lo kote Dimans, Federasyon Chess pou organiz en tournwa dan sant kominoter Saint Louis. Konpetisyon pou konmans apartir 9 er edmi bomaten. Pour en lot size nasyonal, lekol primer Baie Lazare in benefisye avek en donasyon lekipman tenis de tab. Se Komite bann Madanm Lions Club of Seychelles ki'n fer sa donasyon, sa avek bi ki bann zanfan sa lekol i ganny plis zwe lwazir e fizik pour devlop zot abilite sportif. Se ti kot sa lekol primer Baie Lazare ki sa group Women Lion Club ti remet sa donasyon tenis de tab avek zanfan e direktris sa lekol dan prezans DA Baie Lazare, Mike Morel. Kot la Miss Monty in fer resorti ki tel donasyon in tonm byen pour son lekol. Nou santi nou privilezye pour nou resevwar sa donasyon avek Lions Club ozordi, akoz tre souvan lekol Baie Lazare, vi ki nou distans, bann zanfan nou annan bokou talan, me vi ki distans pour anvil avek bann fasilite pour spor, nou santi nou en pti pe kwense. Alor, vi ki dan kominote Baie Lazare, nou annan bann atlet, pour legzanp, la nou annan table tennis, nou annan Godfrey Sultan, nou annan serten paran ki pratik sa spor. Mon krwar a lavenir nou kapab devlop talan nou bann zanfan e why not a lavenir war enn nou zanfan Baie Lazare ankor konman bann meyer atlet pour table tennis. E nou vreman kontan ki Lions Club in swazir lekol Baie Lazare pour sa donasyon. Pour Komite Women's Lions Club, zot a touzour anvi anmenn zot kontribisyon, zot soutyen anver ledikasyon e devlopman bann zanfan Seselwa. We are able to contribute in the smallest way possible for the children here. We have been assisting the Ministry of Education in the past as well. As we can see, Baie Lazare School is a very small school and the children do not have enough play area. They do have a small room where they can keep these table tennis boards and use it as an indoor activity. The head teacher, Miss Aniel Monti, also said that the kids do not have too many activities to do outside when it's lunchtime or break time. So this gave us the opportunity to be of help to them, and we hope we can do more for the children and the Ministry of Education in the future. Lo lapar tou bann zanfan lekol Baie Lazare, Chelsea Servina in dir ki tel donasyon in tonm byen pour son lekol, ki en zour i swete ki enn sa bann zanfan lekol Baie Lazare zot kapab sorti byen kot tenis de tab i konsernen. Mon santi mwan fyer pour mon lekol. Apre i en bon kado akoz i pou motiv nou plis. En zour kekfwa ou kapab war en zanfan ki ti lekol kot nou lekol pe zwe sa zwe table tennis. E ti a kontan remersi Lions Club pour zot kado ki zot in vin donn nou. Pour demontre zot lapresyasyon e kontan sa don lekipman tenis de tab, bann zanfan lekol Baie Lazare Primer ti annan en pannyen fri ek legim pour komite Lions Club. Lo kote spor enternasyonal, nou vwar en size larezyon. Lapolis Lostrali in sarz ansyen sef de misyon Moris pour seksyelman abiz en atlet kot Zwe Commonwealth Gold Coast, Lostrali. Casey Thiruvengadum, ki nou vwar li isi avek Chairman Federasyon Volleyball Sesel, Ronald Wong, in swadizan ganny sarze pour sa latak lo en madanm le 29 Mars. Sa Morisyen aze 52 an pou paret devan Lakour Mazistra Queensland, Lostrali, le 17 Avril. Thiruvengadum ti demisyonnen konman sef de misyon Moris e kit Vilaz Atlet apre ki sa alegasyon ti'n ganny fer. Se Richard Papy, en vis prezidan Komite Olenpik Nasyonal Moris, ki'n ranplas li konman sef de misyon. Sa ti nou bann nouvel spor. Mersi pour swiv e pas en bon wikenn.